Hmm. Hai hai hai, Mika nak tahu tak? Kalau Mika nak tahu, saya kasih tahu. Malam ini saya lagi nak makan lauk dia ikan masin, pucuk ubi masak lemak. Oh. Sebelum makan, jangan lupa cuci tangan, jangan lupa baca doa. Bismillah. Allahumma barik. Amin. Minum dulu. Bismillah. Suapan pertama untuk saudara semua Baca bismillah. Ho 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 ho. Bismillah. Sambal belacan.